Ukrainağa birinci olimpik altınnı ketirgen sport çeşiti figuralı tayuvdır. Sportçularımız buzda uzun vaqıt devamında birincilikni qazana edi. Dünyağa belli olğan adlar arasında Oksana Bayul, Dmitriy Dmitrenko, Viktor Petrenko, Vyaçeslav Zagorodnük, Gruşina-Gonçarov oyun çifti. Soñki vaqıtları figuristlerimiz kökten yıldızlarnı cıymay edi, amma istidatlarımız az oldı manasında degil. Olardan birisi Harkovda yaşay, on yaşında vunderkind figurist Matvey Yefimenko ile Oleg Şumeyko tanış oldı. Vunderkind figuristniñ seviyesi o qadar yüksek ki, idmancısı onıñ namzetini atta yarış tışında Ukraina yuniorlar çempionatına köstermege tırışa. Bu meselede yaş sıñırlavları bar ve federatsiya yolbaşçılığınıñ mahsus izini lâzim. Matveyge öz-özünen yarışmağa meraqlı degil, oña yaşı büyükçe olğan raqipler kerek, maqsadına taba adımlamaq içün. Hoçu dobitsa. Olimpik çempionı olmağa isteyim, kelecekte ise, elbette ki, idmancı olmağa ister edim. İdmancı işi aqqında Matvey eşitmekçe bile. Endi bu qıyın işte öz küçüni de sınıp batqan edi. Ya uje. Endi taymağa ögrengen küçük balaçıqlar ile idmanlarnı keçirmege areket etem ve bunı pek begenem. Kelecekte idmancı olmağa ister edim. Matveyniñ anası da balalığında figuralı tayuv aqqında arzu ete edi, amma idmanlarğa yol uzaq edi, ana-babası ise çalışa edi. Şunıñ içün tayuv yerinde tenniske ketti. Şimdi ise anasınıñ arzusını oğlu Matvey yerine ketire. Balam tayuv meydançığında başqa bir oğlannı körgende, Anam, men de öyle isteyim, dedi. Üç yaşında edi. Men ise özümni hatırlap, balama özüni sınıp baqmağa imkân bermege qarar ettim. Belki begenir. Asılında ise balalarğa diqqat etmek kerek. Barıp baqtı, begendi. Buzdan çıqıp, üstünde cins ştanları edi. Anam, bunen oğraşacam, dedi. On yaşında figurist o qadar meşğul ki, mektepte vaqtı pek az qala. Er kün saat üçten beşke qadar idmanları keçe, er vaqıt yarışlarğa qatnay. Raatlıq künleri Matvey Yefimenko Belaya Tserkov şeerinde keçirilecek yarışlarda iştirak etecek, bir aftadan soñ ise Minskte halqara yarışlarda.